Denmark and Japan are in many ways very different, in many ways quite alike. デンマークと日本はさまざまな点で異なりますが、またさまざまな点で類似している点がございます。I have been living for 4 years in Japan, so I think I know a little bit of Japan, but I have been living for almost 30 years in Denmark, so I probably still know more about Denmark. 日本には4年以上住んでおりますので、少しは日本のことについて詳しいと思うんですけれども、30年以上はデンマークに住んでおりました。When you arrive with the airplane from Narita and land in Copenhagen, the first thing you notice in Copenhagen is a relaxed atmosphere. もし成田から飛行機に乗ってコペンハーゲンに着いたときに、まず感じるのは開放的な雰囲気でしょう。You notice that many people, like on the picture here, travel on bicycles. こちらの写真でご覧いただけます通り、多くの人が自転車に乗っています。Bicycles is one of the main means of transportation in the city of Copenhagen. コペンハーゲン市内では自転車での移動が最もよく使われる交通手段とされています。You also notice that there is a blend of modern architecture together with old architecture. さらに歴史的な古い建物と持続可能な新しい建築物との融合が見られます。And here's maybe a difference from Japan, that the modern is we are trying to blend the modern nicely into with the new. こちらは少し日本と違った視点かもしれませんが、新しくて現代的な建物を古い街並みに融合させるということが取り組まれています。Japan has wonderful architecture, but it tends to be islands of beauty, and you see it especially here in Kyoto, where I think there are 19 UNESCO heritage sites, and once you go outside the UNESCO heritage site, it's not beautiful anymore. 日本ではユネスコに指定されているような遺産の建物の中ではとても美しいですが、外側に行ったときにあまりそうでない場面が見受けられます。And I think that is a key thing for Danes. That is to think about city planning, life planning as a holistic enterprise. The things have to fit together. その古いものの中にどのようにして現代的なものを融合させていくかといったことがデンマーク人にとって最も大事な考え方として息づいており、景観にもそうですし、人生の設計においても同じことが言えます。We, like Japanese, like to surround ourselves with beautiful things. We, the Danes, like the Japanese, like to surround ourselves with beautiful things. デンマーク人として日本人もこのような考え方を持って美しい景観に囲まれた暮らしをされることをご提案します。Here's some of famous Danish design icons. こちらがデンマークの有名なデザインです。You may, I don't know if anybody knows, but one of these pictures is actually from Japan. I don't know if anybody knows which one. この中で1枚は日本のものなんですけれども、どなたかご存知の方いらっしゃいますでしょうか。From Takayama. It's not so far from Kyoto. 高山のものです。It's this one. It's a copy of a Danish designer called Finn Juhl. It's a copy of his house that's built in Takayama by a furniture company up there.
高山の家具会社が建てた The designer, the architect is called Finn-Hjul. Finn-Hjul. I don't think you don't have to translate that. フィンニューさんという建築デザイナーが建てたものを高山の家具会社が高山に作ったお家です。I'm showing you this because it shows there is an enormous close link between the way that we think design in Denmark and the way you think design in Japan. デンマークにおけるデザインに対しての考え方と日本におけるデザインに対する考え方は非常に近しいものであると感じております。And that's not by coincidence. The reason for the close link is that we stole the design from the Japanese. Denmark stole the Japanese design and made it Danish design. デンマークが日本のデザインを盗んで作ったのではないかというふうにも思ってしまうほどです。The most famous designers, they were very inspired by Japan and the classical simple lines of Shintoism. 神道に由来するシンプルな線を使ったデザインなどをデンマークのデザイナーが日本から真似たのではないかと考えています。So it's not strange that one of the most important markets for Danish design products is Japan, because it's really Japanese design. そしてデンマークにとって最も重要なデザインの経済的な市場は日本の市場です。Anyway, according to almost all international surveys, Danish people are the happiest in the world. Why is this the case? それではどうしてデンマーク人は幸せなのかという本題に移ります。どうしてデンマークは幸福度ナンバーワンなんでしょうか。My short answer is I don't know. わかりません。But I will try to give a few elements that might explain it. しかし少しの要素についてはご説明できるかと思います。We have, like Japan, we have a well-ordered society. デンマークは日本のようにとても秩序だった組織的な社会です。We have a system where security and flexibility is very important and an important part of our labor market. さらに私どもの労働市場にとって最も重要な施策として柔軟性と安全性を両方実現したフレキシキュリティという政策があります。So we call the system flexicurity. フレキシキュリティという政策です。そうです。And all Danes have an equal right to social security. すべてのデンマーク人は平等な権利でもって保障を受けられます。Like in Japan, most public services are free of charge. 日本のようにほとんどの社会保障が無料で受けることができます。So healthcare, elderly care, etc. are provided free of charge. 医療や福祉、あとは教育に対する保障などです。And the Danish welfare model is subsidized by the state, and that of course comes at a cost. We have one of the highest tax rates in the world. デンマークの社会保障は行政の助成によって保障されています。そしてそれは世界で最も高い基準で徴収される税金によって賄われています。
Japanese complain about a raise of consumption tax to 8%. We have had 25% consumption tax for 20 years. Japanese. 日本は8% に消費税が上がっただけで議論が起こっておりましたけれども、デンマークは 25%. 25% の消費税がかかっています。20年前から。And we pay about 50% of tax on our income. So half our income is taxed. 所得の 50% は税金として徴収されます。And we're still the happiest people in the world. それでも世界で一番幸せです。So I'm sure it's not because we pay high taxes that we are the happiest people. But I think maybe a key issue is this work-life balance. Making sure that your life is in balance. What I talked about before. Making sure that your private life, your work life is in balance. Making sure you don't work too much is a key issue for Danes. 重要なポイントとしては、生活と仕事の面の均衡が取れているということです。And it's work-life balance for Denmark is not only an abstract concept. ライフワークバランスは一つの視点というものではございません。It's concrete policies that enables people to have both a working life and free time. これは人が人生で生活と仕事を両立させるための根源的な考え方であり、一つの課題ではないということです。Most people have flexibility at work, so they can arrange their own working hours. They can maybe work from home. 人々は、労働者は仕事を始める時間を選べたり、在宅で勤務することが可能です。We have a minimum of 5 weeks of vacation. 最低でも5週間の有給休暇が与えられます。And unlike Japanese, Danes tend to take all 5 weeks. 日本人と違ってそのすべてを取得します、デンマーク人は。There's 12 months of paid maternity leave and good state-subsidized childcare facilities. さらに最大で12ヶ月の産休を取得することができ、子育てへの保障も充実しています。The official working week is 37 hours per week. 平均で37時間の勤務時間になっています。And people are in general not afraid of losing their job because of the flexicurity model I talked about before. 人々はフレキシキュリティモデル、先ほどご説明しましたもののおかげで、仕事がなくなること、失業することに対する恐れを抱かなくて済みます。And Danes also tend to shift quicker their positions to another company than people do in Japan. 日本よりもはるかに転職がしやすい環境と言えます。So there's a lot of flexibility in the society. 社会全体が柔軟性に富んでいると言えるでしょう。Another crucial things for Danes, and which is maybe slightly different from how Japanese see life, is the individual versus the collective. もう一つ重要な点として、個人主義と集団主義の調和。Individuality and collective. Yes. 集団主義と
個人主義との調和が挙げられます。Japanese tend to be a very collective society, and so is Denmark in many ways. 日本は集団主義の社会だと思いますが、デンマークも基本的には集団主義です。But I think the level of individuality is much higher in Denmark compared to Japan. それでも比較した場合に個人主義の考え方が強いというふうに感じております。That means that people take charge of their own life. 言い換えますと、自分の人生に責任を取るということがデンマークでは重要視されています。And people, including the state, respect individuals' decision. 行政や周囲の人々は個人の意思を尊重した姿勢をとっています。So, while we are a collective society witnessed by our high tax rates, we are still a very individualistic society. And that's maybe one thing that makes Denmark different from many other countries, and maybe one of the reasons for our high degree of happiness. 高い税率と集団主義の社会の中でも強い個人主義を保っているといったところが、なぜデンマークは幸福度が高くて住みやすい国だということが言えなぜという点が、集団主義の中でも個人主義を保っているという点でデンマークが幸福度が高いというゆえんだと言えます。Where the United States is here on the individual level and Japan is here, Denmark is somewhere in the middle. United States is very individual, Japan is very collective, and Denmark is maybe somewhere here in the middle. アメリカは非常に個人主義で、日本が極端に集団主義だとしたらデンマークは中央に位置するんではないかと考えています。Another thing that we are quite proud of is something like this. That again, bicycles. This is a bicycle track. That we take good care of the environment. こちらに見えます赤い道路は自転車の専用道路なんですけれども、このような取り組みから環境に配慮した都市を作っています。Copenhagen alone has 400 kilometers of bicycle paths. 自動車専用道路の長さは市内だけでも400キロに及びます。自動車と言ってしまったそうです。自転車でした。And more than 20% of Danish energy already comes from renewable energy. And the goal is that in 2050 we will reach 100% renewable energy. 現在 20% の電力を再生可能エネルギーから賄っていますが、これを2050年までに 100% 再生可能エネルギーからによる供給に変えるという目標を持っています。Denmark is also a leader within farming and especially organic products. デンマークはさらに有機農業とその消費でも先導する立場にいます。And in '87, Denmark was the first country in the world to establish governmental rules for organic production of food. 1987年にデンマークは世界で初めてオーガニック食品に対する法律を定めました。
And in recent years, Danish consumers have become mass consumers of organic products. その後、デンマークの消費者は多くのオーガニック製品を消費するようになりました。Today, no other country sells more organic products per capita than Denmark. 今日、デンマークよりも多くのオーガニック製品を消費している国は他にありません。That's not only because we think it's healthy, it's again trying to think of the holistic, trying to think of the whole chain of where does food come from, and thinking about the good society in that way. こちらにも全体主義的な考え方が現れていると言えるでしょう。オーガニック食品の消費などを通して、その食材が製造されるところから社会全体に目を向けた考え方と言えます。Of course, we also have some weaknesses compared to Japan. 日本と比較するとさまざまな考えなければならない点がございます。I would like to mention 3. 3つのポイントを挙げます。And one is manufacturing. Japan is known for its as a manufacturing country and its diligence in creating things. 日本は創造的な製造業で世界に知られています。Building infrastructure on time. I don't think that there's ever been an infrastructure in the project in Denmark on time. インフラの整備も計画的に進められています。Although we have become better at it in recent years. Also, Japanese engineering is something that we really look up to in Denmark. さらに日本のエンジニアはデンマーク人のそれが見習うべき点がいくつかあります。With that, we have 15 minutes for questions, and I hope that you have